محمد شجرات الأصل نورانية ولمعة القبضات الرحمة نية وأفضل الخالقات الإنسانية وأشراف صورات الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن علوم الاصطفائية صاحب القبضات الأصلية والبهجات الثانية والرتبات العالية من درجة نبي النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه وصلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وآمدت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرات الأصل نورانية ولمعة القبضات الرحمة نية وأفضل الخالقات الإنسانية وأشرف صورات الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن علوم الاصطفائية صاحب القبضات الأصلية والبهجات الثانية والرتبات العليا من درجة نبي النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه وصلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وآمدت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرات الأصل نورانية ولمعة القبضات الرحمانية وأفضل الخالقات الإنسانية وأشرف صورات الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضات الأصلية والبهجات الثانية والرتبات العالية من درجة نبي النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه وصلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وآمدت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب الأسرار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأغيار عدد نعم الله وإفضاله اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب الأسرار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب الأسرار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأغيار عدد نعم الله وإفضاله اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأغيار
ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأغيار عدد نعم الله وإفضال. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلى الله وسلم عليه. لا موجود إلا الله للإحسان أهل ومنك الجود والفضل الجزيل إلهي بات قلبي في هموم وحالي لا يسر به خليل إلهي وارحم عبيدا من الأوزار مدمعه يسيل إلهي ثوب جسمي دنساته ذنوب حملها أبدا ثقيل على الأبواب منكسر ذليل إلهي حفني باللطف يا من له الغفران والفيض الدسيل إلهي خانني جلدي وصابري وجاء الشيب وقد درب الرحيل لا موجود إلا الله لا إله
Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sidqut talab, bersungguh benar pada meminta sesuatu. Sidqut talab, benar pada mencari sesuatu, maka akan perolehi jawapannya. Sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, man talaba syai'an jadda fihi wajada. Siapa memohon, menuntut sesuatu, bersungguh padanya, maka dia akan dapat. Maksud perkataan bersungguh, orang ni bukan hanya sekadar terperinci kesungguhan dia, bahkan benar pada permintaan dia. Termasuklah pada jawapan istikharah. Termasuklah pada sesuatu yang kita minta isyarah. Termasuklah apa jua yang kita cari di atas muka bumi ini, daripada wajah kosong ke, lepas tu dan juga cari jalan mujahadah, bertemu merabi dan juga sebagainya. Allahumma salli ala sayyidina. Kerana sidqut talab, benar sungguh minta. Berapa banyak daripada kitab-kitab ulama yang keluar kerana anak murid mereka yang sungguh minta. Contoh matan Imam Abi Syuja', apa disebutkan awal-awal? Disebutkan dalam mafhumnya, iaitu sa'alani, telah minta kepada aku sebahagian daripada sahabat-sahabatku, wahai anak muridlah, supaya aku tulis satu matan dalam fiqh supaya memudahkan untuk orang beribadah, melandaskan ijtihad daripada mazhab Imam Syafi'i dan sebagainya. Maka keluarlah kitab Hasyiah Baijuri. Kerana sungguh minta. Bermula daripada orang yang minta tadi, dengan sidqut talab, maka dapatlah sidqul jawab. Benar jawapan. Minta satu, dapat. Sebab apa? Dalam hadis Nabi SAW sebutkan, إِذَا طُولِبَ عَنْكَ يُعِينُكَ اللَّهُ. Apabila kamu diminta sesuatu, maka Allah akan bantu kamu. Jadi jawapan yang datang tu dengan pertolongan Allah. Tapi betul-betul minta, jangan main. Tapi kalau kita dah betul-betul minta, dapat jawapan, benar tak pada nak menerimanya pula macam tu. Jadi baik pada malam ni, kerana permintaan yang benar daripada hati, yang mana ada dalam hati hampir setahun lebih ke dua tahun daripada suami Kak Nisah, sendiriman kita, iaitu Abang Syah yang sangat sayang keluarga mereka. Dan semua kali pada anak murid Ustaz yang lain. Minta sungguh-sungguh supaya kau boleh, Ustaz, tolong disyarahkan pengertian munajat Sayyidi Imam Ahmad Al-Badawi. Maka insyaAllah biiznillah, Ustaz cuba sebaik mungkin dengan berkat permintaan tersebut, Allah Ta'ala mudah-mudahan bagi futuhat untuk mensyarahkan atau berkongsi apa yang terdapat pengertian dalamnya. Halaman 207 daripada Dewan Pujian Jilid yang pertama. Sayyidi Imam Ahmad Al-Badawi, bagi yang baru masuk, yang belum fatihah kepada Sayyidi Imam Ahmad Al-Badawi, hadiahkan fatihah terlebih dahulu. Moga-moga Ta'ala bagi futuhat kepada Ustaz, satu. Yang kedua, kita sendiri sebagai penerimanya. Bismillah thawabil fatihah. Allahumma salli. إلهي
Ilahi. Perkataan ilahi diulang pada setiap angka. Ilahi. Qasidah ini disusun dengan huruf hijaiyah. Daripada alif, sebab tu ba. Ilahi anta alif. Anta tu alif. Lepas huruf alif ba, ba. Ilahi bataqal ba. Lepas huruf ba ta. Ilahi tub. Cara orang dulu naik mudah ingat syair ni. Lepas ba ta. Tub. Lepas ta sa. Ilahi thawbu jismiyadan nasatuhu. Lepas sa. Jim. Ilahi judbi afwika li fa'inni. Jim betul. Ha. Ilahi huffani bil lutfi ya man. Lepas ha. Rukha. Ilahi khanani jaladi wa sabri. Lepas kha. Dan. Ilahi dawini min kulli da'in. Lepas dan. Dan. Ilahi zaba qalbiya. Ha? Lepas tu. Ra. Sampailah ke habis. Okey, baik. Itu satu penyusunan. Yang kedua, setiap daripada permulaan syair ada menyebut ilahi, ilahi, ilahi. Inilah kutub Nabawi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Sayyidi Imam Ahmad Al-Badawi munajat sebut seru panggil ilahi. Wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Setiap daripada apa yang nak minta beserta wahai Tuhanku. Kalau kita buh dalam masa Melayu kita, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, gitu. Yang pertama sekali, tak mula minta tu, woi. Cerita apa lu? Kena puji Allah dulu. Itu adab dalam bermunajat ataupun adab dalam meminta. Minta apa mula-mula? Ilahi anta lil ihsani ahdun. Wahai Tuhanku, engkaulah ahli bagi ihsan. Apa itu ihsan? Ihsan seperti mana yang telah diajarkan oleh malaikat Jibril kepada orang Islam kita semuanya di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril tanya, "Apakah itu ihsan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Baginda ajarkan, baginda kata, "Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu wa huwa yaraka." Ihsan itu ialah engkau sembah Allah seakan-akan, tengok ada perkataan seakan-akan, engkau melihatnya. Sekiranya engkau tidak pernah melihatnya, ketahuilah dia sentiasa melihatmu. Tak sebut pula itu, ketahuilah bahwasanya dia seakan-akan sedang melihatmu. Bukan suruh kita ingat seakan-akan Allah sedang melihat kita. Tak. Allah confirm sedang melihat kita. Iaitu, kalaulah sekiranya sebagai makhluk, saya kata sebagai makhluk. Makhluk, kalau dia bagi perhatian kepada seorang saja. Dia bagi perhatian. Tadi kita bagi perhatian pada yang boring. Kita akan bagi perhatian. Yang ni keluar mula-mula apa, yang ni apa, tadi dah makin jernih kami pergi, alhamdulillah. Setiap setengah jam sekali. Kalau kita bagi perhatian pada anak kita lari sikit nanti pun, kita dah pun dijaga. Kalau kita bagi perhatian, dia menguik sikit pun, kita dah pergi cepat-cepat bancuh susu dan juga sebagainya. Bagi perhatian. Halil ihsan. Kerana sentiasa melihat. Kita, antara kita makhluk tak sentiasa melihat pun. Tiba-tiba dengar anak kita teriak. Budak kecil teriak, kita jadi jenah. Lari kenapa siapa ni? Kita takkan boleh biar dia lama-lama teriak. Mai. Allah, tak ada apa. Itu belas kasihan ihsan daripada seorang ayah pada anak. Macam mana ibu? Tinggi lagi. Bagaimana dengan Rabbul Izzati Allah Azza wa Jalla? Maka lebih maha hebat Allah Azza wa Jalla. Ihsan Allah Ta'ala tiasa melihat. Jadi Allah tiasa melihat kita. Imam Sayyidi Adawi saya akan sebut. Ilahi anta lil ihsani ahlun. Wahai Tuhanku, engkau adalah ahli bagi ihsan. Tiasa melihat kami.
wa minkal jud, daripada mulah limpahan kurnia, wal fadlu, dan juga kelebihan. Kalau pemberian yang Allah Ta'ala bagi jazak, jazak panggil balasan. Kerja sebulan, 1,500. 1,500 itu dipanggil sebagai gaji. Mesti kena banyak-banyak tu. Kurang daripada tu, majikan zalim. Sebab bagi tak cukup. Saya buat bagi cukup kerja, tapi majikan banyak tak cukup. Yang ni bukan sekadar bagi cukup, bahkan bagi lebih. Bila lebih pada 1,500, semua dipanggil fadl. Panggil lebih. Ya Allah. Dia tu dah. Dah pandai sekian-sekian, tiba-tiba boleh lebih lagi. Beliau memiliki banyak kelebihan. Wa kana fadlullah alaika azima. Jadi wali seronok. Jadi seronok. Tiba-tiba jadi sayap kanan Nabi. Hebat. Seperti Sayyidi Imam Ahmad al-Badawi qaddasallahu sirruh. Jazilu yang melimpah ruah. إلهي بات قلبي في هموم. Ya Allah, hatiku bila bermalam saja akan duduk sentiasa dalam keadaan humum, sedih. Baru ni kita mengaji, Ustaz Bashirah baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwata illa billah. Banyakkan zikir la haula quwata illa billah. Kenapa? Karena dia adalah ngubat bagi berapa penyakit? 99 penyakit. Oh, tak ingat dah. Baru ya cerita selawat baru ni, Tata Bashirah cerita itu. Kan? La hawla wa la quwata illa billah. Banyakkan, kata Nabi SAW. Banyakkan menyebut la hawla wa la quwata illa billah. Kerana dia ubat bagi 99 penyakit. Oh, 99 penyakit. Dalam 99 tadi, aisyaruha, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda tekan jawab sallallahu alaihi wasallam, yang baginda sallallahu tekan dengan baginda semua, yang paling lekeh ringanlah daripada 99 penyakit tu, sebab dia ada yang paling besar asyadduha, ni aisyaruha, yang paling mudah penyakit, yang paling ringanlah dalam 99 tadi. Apa dia? Alham. Ham tadi asal duka, gundah gulana, sedih. Baik, bagi kita ham ni besar lah. Cuba tengok, hebat Rasulullah SAW. Dalam 99 tak sebut semua, sebut paling ringan. Paling ringan pada ham. Umat ni banyak humum, banyak duka cita, banyak sedih, pilu, sayu, sepi. Semua S lah yang duk ada. Kan? Sayu, sepi, sunyi lagi. Apa lagi? Senok. Senok adalah. Tak siap bertandah senok kan? Yang tu berat tu bagi kita. Tu rupanya itu paling ringan dengan la haula quwata illa billah. Agak-agak yang lagi 98, yang berat sekali daripada 98 tu benar. Takkan tak hilang. La haula wala quwata illa billah. Baik. Jadi tang sini sebutkan, ya Allah, hatiku dalam keadaan gundah gulana. Agak-agaklah kalau kita dengar Sidi Badawi baca, kita rasa, Sidawi gundah gulana, ya Allah, macam mana? Sebenarnya, Sidawi sedang cakap dalam lisan hal hati kita, ataupun memang Sidawi hanya semata-mata nak kata pada jiwa. Orang yang terus-menerus hidup dalam keadaan ibadah, tak sibuk dengan pilihan keluarga, tak ada isteri, tapi terus sembah Allah Azza wa Jalla, sebut dalam keadaan ini. Sebab tu Syekh Khalil, Dr. Khalil dah kata apa? Kalau wali besar macam ni, agak-agak kita ni tak sedar lagi ke? Kita punya duka macam mana teruk. Ni seakan-akan macam tengah cakap juga diri kita. Ilahi bata qalbi fi humumin. Dia mai, perasaan lintasan sat. Duka, sedih, tengah buat kerja tiba-tiba mai. Wa haliya la yusallu bihi khalilu. Ni lagi dahsyat. Wahali hal keadaan. Sebab tu dalam bahasa Arab selalu tanya apa? Bila jumpa lepas hari salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul? Kaifa halak? Kaifa halak? Bagaimana hal keadaanmu? Kita faham bila sebut hal keadaan badan.
Alhamdulillah khair. Syuf, tengok. Alhamdulillah. Jismi qawi, apa semua. Aqlu salim. Bila sebut hal, ustaz diajak oleh guru ustaz. Dia tanya soalan, kaifa haluka ma'allahu wa rasuli. Bagaimana engkau punya perlihat dengan Allah dan Rasul? Senyap. Tak orang ni jawab. Kalau ramai tanya, macam mana hal keadaan kamu dengan Allah dan Rasul? Nak jawab apa? Mampu hidup aku kena soalan. Allah. Ya Allah. Allah. Macam mana hati kamu dengan Allah? Ini. Kalau orang tanya soalan tu. Allah. Habis. Tanya badan dah lah. Ya Alhamdulillah khair. Wahali kata Sidiya Dari. Hal keadaanku tidak menggembirakan kepada kekasih pun. Iaitu asal keadaanku tidak disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Sidi Dawi 24 jam duduk zikir. Lawat dengan Nabi yang salam. Duduk baca Quran. Rasa macam hai keadaan rasa macam tak disenangi oleh kasih. Kita punya muhasabah diri kita. Agak-agak kita punya disenangi sangat dah. Sebab tu ada orang dia mimpi. Dia minta doa, ya Allah. Mimpikan aku dengan Rasulullah SAW, tunjukkan perlihatan aku di sisi baginda. Tengok-tengok mimpi baginda muka masam. Bangkit teriak. Tawa kata, perlihatan keadaanku tidak disenangi oleh Rasulullah SAW. Terus. Jadi dah mula-mula puji Allah. Yang kedua mengadu hal hati. Bukan hal badan. Hal badan tu belakang. Hal hati lu umum. Lepas tu tak disenangi oleh kasih. Ilahi tub wajud warham ubaida. Awal-awal kali minta apa? Taubat. Ilahi tub, ya Allah berilah taubat kepada aku. Wajud, bermurah, sikap bermurahlah kepada aku, ya Allah. Warham ubaida. Rahmatilah bagi hamba yang kerdil, tak pakai abdan. Tapi yang ubaid, ubaid lagi kecil. Yang ubaid, di hambamu yang kerdil. Tengok ni, maqam imam buat. Sidi Ahmad Dawi yang rasakan diri itu tazallul sangat. Rasa diri hina. Kerdis ya Allah Azza wa Jalla. Nak ngaku besar macam mana Allah. Kita memang kerdil pun. Minal awzali madma'uhu yasidu. Ya Allah, taubatlah kepada aku dan rahmatilah hamba yang kerdil ini daripada sekalian kekotoran-kekotoran dosa. Madma'uhu yasilu, yang mana air matanya bercucuran turun. Maksudnya Sidi Dawi tak baca ni, kadang-kadang sebelum baca tu dah menangis. Orang pengen tu terus yasilu. Kita tak sebelum baca menguap, tengah baca menguap, habis baca tidur. Nak rasa kelazatan ni, bangkit baca waktu bila? Bangkit baca sebelum subuh. Tak nak cerita ni. Sebelum subuh baca munajat ni, duduk lah. Oh. Lepih bang syaitan ni boleh. Oh wai, dengan wudu, dengan sebut Allah Azza wa Jalla. Ih, macam mana bangkit tengah malam balik tiba-tiba sebut Ilahi. Allah, seronok tak tahu nak habang. Tenang, waktu tu Pak Han tak kacau hari. Hak pun tak kacau hari. Siapa pun tak kacau, mul pun tak sentuh hari. Tiba-tiba hari bangkit sebut Ilahi. Ah. Sayu. Hari tengah baca mul dengar belakang. Mun teriak. Sambil duduk tidur teriak. Apa yang baca? Hayati sungguh kan? Baru setengah tiba-tiba dengar habis diam. Lah habis tidur. Ish, ustaz kalau baca ni tak cahaya suruh Pak An baca esok subuh. Sebelum subuh kan, suruh dia baca. Tengah duduk tidur, teriak aku dengar ni. Tengah duduk tidur, teriak. Bayangkan, itu waktu kita buat majlis demi Mu'umunah. Pagi-pagi dengar apa yang duduk baca. Mu'umunah, saya teriak lah. Bangkit, nak masuk beli yang duduk teriak. Ih, bangkit pagi-pagi, teriak lah. Onok, bangkit pagi-pagi, teriak. Teriak apa? Teriak rindu pada Sayyidah Khadijah. Teriak rindu pada. Rindu pada Allah ni kalau banyak. Ilahi anta lil ihsani ahdun. Allah. Minal awzali madma'uhu yasilu, ya Allah. Sebab tu susunan bila kita baca chorus tadi. La apa wai? La apa?
La mawujud illallah. Itu mentauhidkan Allah. Dengan perkataan yang pertama tadi tu, aku beriman denganmu ya Allah. Saya dah beriman Islam. Lepas tu yang kedua apa dia? La ma'bud. Saya belajar pula macam mana cara nak sembahmu Allah. Lepas saya beriman, macam mana saya nak sembah? Tiada yang ku sembah kecuali engkau ya Allah. Saya belajar macam mana nak sembah. Rupa-rupanya kemuncaknya apa dia? La maqsud illallah. Ku temui akhirnya tujuan ku sembah hanya semata-mata engkau ya Allah. Lama ni ku belajar sembah, aku main-main. Apa banyak orang yang tengah angkat takbir semayang tengah. Ini teruknya solat aku hari ni. Duduk semayang. Boleh duduk ingat leh. Pintar leh. Aku tengah solat ni. Aku tengah duduk baca. Wailil maudhu yang ada di mayat. Loh dia mayat balik. Ingat benda leh bukan. Tengah solat ni macam-macam. Orang tempah khot tak siap lagi. Macam mana? Kan? Macam-macam lah dia main kan? Lepas tu bila duduk main macam dia blur. Lepas tu pergi tolong buat paip pula. Bergam tu. Dia pening. Bergam paip tu. Baik. Allah. Qulu Allah. Yang keempat disebutkan. Ilahi sawbu jismiya dan nasatu zunubun hamluha abadan saqilu. Tuhanku sesungguhnya baju bagi pakaianku ini sudah dicemari dengan dosa. Jika menanggungnya buat selamanya sangat berat. Asai baju putih elok, bersih. Tiba-tiba baju pakaianku ini sudah dicemarkan dengan dosa. Dosa mula penuh. Oh. Kalaulah boleh nampak macam mana gambaran yang Siri Dawi nak bagi tahu. Bayangkan Siri Dawi punya baju tu berat tu. Wahai baju Sayyidi Muhammad Dawi sampai sekarang baunya wangi walaupun sudah 900 tahun meninggal dunia. Sentiasa duduk dalam hadrah qudusiyah. Zikir. Tapi dia sedang cerita, ya Allah, baju jasadku ini sudah banyak dosa. Dosa siapa? Dosa siapa kakak? Ni anak murid. Orang yang main ni, umat yang dia tanggung. Main banyak dosa. Kita telah cemar dengan dosa, ya Allah. Kita jangan kata kotok dengan warna. Ustaz bagi contoh. Tak pakai baju bersih, elok putih. Dia belaga dengan orang peluh. Dan baju kita bawa peluh dia. Dia belaga sikit dengan ketiak dia pun. Bau tak ketiak dia betul ni? Bau. Hanya kerana bercampur dengan macam tu saja. Kena. Dan satu. Bila dosa sudah penuh pada pakaianku ini, ya Allah. Hamluha nak bawa dia jadi berat. Saqilu. Berat sangat, ya Allah. Bajuku jadi berat dengan dosa, ya Allah. Macam tu. Lepas tu. Ilahi jud bi'afwika li fa'inni 'alal abwab munkasirun dalilu. Ya Allah, limpahkanlah kemaafanmu buat diriku. Maaf ni maksudnya kalau baju dah tercemar sangat, tolong cuci bersih dosa saya sampai tak ada rekod. Sehingga kan tak ada langsung blacklist. Walaupun keluar penjara, dapat keampunan keluar penjara, tiba-tiba masih blacklist. Tak mau. Biarlah saya keluar bersih terus. Iaitu dengan kemaafan yang kau anugerahkan padaku. Nabi SAW suruh minta benda ni. Salullah al-afiyata. Salullah al-yaqina wal-afiyah. Dua benda. Mintalah kepada Allah yaqin. Dan juga afiat Nabi SAW. Macam mana nak minta? Inilah antaranya. Ilahi jud bi'afwika li fa'inni. Sesungguhnya aku ialah hambamu. Alal abwab. Yang mengetuk banyak pintu. Nak abang kata banyak pintu. Bukan satu pintu. Banyak pintu. Di sini. Tolong buka. Allah.
munkasirun zalilu, hati sudah remuk, sudah dilukakan teruk. Orang di luar fitnah, orang di luar kata macam tu, ahli yang agama kata, orang tinggi qadi kata dekat diri David tu, dah remuk rendah hati ni sampai zalil duduk depan pintumu ya Allah, rasa hina, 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 ketuk pintu tu. Nahnu bi babik fiha atabik, tu hidup depan pintu. Ya Allah, tolonglah bagi taubat. Ketuklah pintu taubat. Allah. Allah. Lama-lama buka. Buka. Ustaz Syekh Abu Zaid. Waktu anak dia tak dengar cakap. Kami tengah menjadi anak dia buah. Dia angkat tak luar. Kopi duduk dekat mak dia. Anak dia main juga. Hasan nama. Kami tengah mengaji dengar anak dia kata tu. Baba. Baba fitah bab ya Aba. Fitah bab ya Aba. Ya, Abu Zaid pun kata. Nak. Ah. Musyata'u sakin wa adab. Han takkan duduk. Dan diam duduk beradab ni. Ilgak imam. Pergi kat mama. Dia pergi saat teriak. Syekh berbaca dia. Wala haddasana sekian ketuk pintu. Baba. Iftah bab ya Abba. Ya Abba iftah bab. La ya Hasan. Ruh li mama. Ropi kat mama. Ketuk pintu lagi. Abba lah kali tahu tak. Dia sebut apa. Andai Hasan tu besar macam. Ah, besar macam Mustafa ya. Hasan tu sebut apa. Dia ketuk itu pintu dia kata. La ya ba iftah ba wan nabi iftah. Wan nabi iftah. Demi nabi bukalah. Apa? Anak pandai tawasul. Syekh Abu Zaid dengar-dengar tu. Okey. Buka pintu. Khush. Atau sangkin muadab. Masuk. Hang janji nak duduk lelok. Masya-Allah. Duduk. Saya duduk belah ayah dia. Saya duduk depan. Saya tengok saja. Kata, cuf nizam. Man dawama ala qar'il bab futiha lahu. Siapa yang berterusan duk ketuk pintu akan dibuka juga akhirnya. Itu saya kata Syekh. Itulah. Bila Syekh tak buka, saya hati tadi duk rasa, aduh nasib baik buka pintu. Tidak aku buka. Dia kata nizam. Aku kata orang buka. Tapi kita tengah mengaji hadis benda yang sangat agung. Dia main sana sini dalam ni. Ganggu. Bila aku tak di luar pun dia ganggu. Lebih baik dia ganggu ketika hadis sedang dibaca daripada dia ganggu di luar. Hadis langsung tak boleh nak dibaca kan. Yang kedua pasal aku buka kerana bila dia dah sebut wan nabi, demi nabi, bukalah pintu. Takkan aku tak buka. Allah buka pintu langit lepas dengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila Nabi Allah Adam bertawassul dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti Adam memakan larangan, turun ke dunia, terus kesunyian, hanya dilayan dengan rintihan. Ketika Muhammad ditawasulkan. Tengok qasidah munajat Siri Dawi ni, awal-awal dia ada sebut. La yusallu bi khalilu Nabi SAW. Satgi belakang, satgi dia sebut. Bi haqqi Muhammadin ni'mal qabulu. Satgi. Taha. Sebut lagi. Dengan bertawassul dengan nama Rasulullah SAW. Lepas tu dah ketuk pintu. Minta Allah Ta'ala buka sungguh-sungguh. Ilahi hufani bil lutfi ya man. Lahu al-ghufran wal-faidul jazilu. Wahai Tuhan, liputilah bagi diriku ini dengan latif, iaitu maha lemah lembut, kelembutanmu, ya Allah. Sayyidah Zainab, mari bapa. Ya, mari bapa. Ya. Nah, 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 ni.
minum tak? Ada minum? Kita minum, jom. Okey, mak. Bismillah. Nak minum tak, Allah? Nak minum? Bismillahirrahmanirrahim. Minum sikit. Allah, buluk belum muih tak lagi bawa nak minum ini. Bismillahirrahmanirrahim. Minum lagi tak? Enak dah. Ni. Ketuk pintu ni. Ketuk pintu. Dia tahu kata mama dia takkan buka. Kau tak pergi salam. Pintu. Apa? Buka. Saya tak buka. Tapi sekali tu dia tahu. Dia tengok dia kasar tak buka tu dia. Assalamualaikum Baba. Ingat ni tu. Sayang kita. Aku mama. Aku mama. Dah buka. Dengar kita, kan? Sayang apa ke ni? Tak ada. Kau sayang pun. Pergi kakak. Pergi merak. Okay. Lahul ghufran. Ya Allah, limpahkanlah kepadaku dengan kelembutanmu. Wahai Allah, yang mana memiliki bagi keampunan wal faidul jazilu. Dan juga limpahan kurnia yang berlipat ganda. Faid, Abul Faid, limpahan. Gelaran ataupun kurniah bagi Syekh Husni Genting, Abul Faid, Abul Faid. Tengok angkat yang serinya bagi tu, darjat 7 tiap malam insya-Allah. Ilahi khanani janadi wa sabri. وجاء الشيب واقترب الرحيل. Wahai Tuhanku, kulitku sudah mengkhianatiku. Apa maksudnya? Kulit sudah mula berkedut. Kulit sudah mula kedut. Maksudnya dah bomok dah. Sungguhnya kulitku sendiri sudah mengkhianatiku. Kesabaranku juga sudah mengkhianatiku. Maksudnya dah tak sabar lah. Sebab tu Ustaz dah sebut dalam qasidah Cinta Berdosa tu dia. Sabarku halus, mohon bertahan. Tolong tahan wahai sabar. Tapi tak tahan. Jadi tang sini sebut, kulit sudah mula mengkhianatiku. Sabar pun sudah pula. Apa? Sudah pula mengkhianatiku. Tiba-tiba yang datang apa dia? Yang datang waja'a syaibu waqtaraba rahinu, yang mai semakin mendekat. Apa dia syaib? Syaib tu apa dia? Uban. Tengok ni uban ni, ada tak uban datang? Nampak tak? Ada ustaz kau baca qasidah sampai lah uban dah mai. Patutnya qasidah ni Ifan lagi kena baca, dia punya uban lagi banyak. Uban dah ulama. Uban tu tanda-tanda dia. Kamu sudah berumur. Mai, tiba-tiba mai sampai penuh jenggot. Mai sini. Ya Allah. Aku dah dekat ni. Ya mai umur tu. Uban dah mula mai. Wajah asyaibu waqtar bar. Hampir sangat dah nak rahil. Rahil apa dia? Nak calur daripada dunia ni. Hampir sangat dah. Dekat dah nak pergi. Dekat sangat dah, mati sikit. Dekat dah. Tak pernah ada orang kata, alhamdulillah, maksudnya bersedia saya umur 33 ni, maksudnya saya semakin jauh daripada kematian. Mana ada? Makin dekat dengan kematian. Mana ada orang lahir ke muka bumi ni, semua makin jauh dengan kematian, makin dekat ada. 1,000 tahun pun mati. 2,000 tahun pun meninggal dunia. Hiduplah berapa ratus tahun pun, kamu akan mati juga. Baik. Sampai tahun itu dulu. Iaitu, sampai dah uban, dah dekat, dah sangat masa untuk aku nak pergi bertemu denganmu. Dekat sangat dah. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, moga dengan rangkap ni, dekat dah ni, malam ni, yang kita dapat, boleh menjadikan kita baca dengan rasa zauk. Jom, kita baca sama-sama insyaAllah. Sayyidah Zainab. Sayyidah Zainab,
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلى الله وسلم عليه. إلهي أنت للإحسان أهل ومنك الجود والفضل الجزيل. إلهي بات قلبي في هموم وحاليا يسر به خليل. إلهي دوب وجد وارحم عبيدا من الأوزار مدمعه يسيل. إلهي ثوب جسمي دنساته ذنوب حملها أبدا ثقيل. إلهي جد بعفوك لي فإني على الأبواب بمنكسر زليل. إلهي حفني باللطف يا من له الغفر والفيض الجزيل. إلهي خانني جلدي وصابري وجاء شيء واقترب الرحيل. لا موجود إلا الله. لا إله إلا الله. أنا القاتل. إلهي رديني برداء أنس وألبسني المهابة يا جديل. إلهي زحزح الأسواء عني وكن لي ناصرا يعملك. إلهي سيدي سندي وجاهي فما لي غير عفوك لي مقيل. إلهي شتت جيش الصبار هموم جرحها أبدا يطول. إلهي صيرت من وجدي أنادي أنا العاصي المسيء أنا الدليل. لا موجود إلا الله. لا معبود إلا
رسول الله إلهي ضاع عمري في غرور وفي لهو وفي لعب يطول إلهي طالما أنعمت منا بجود منك فضلا يستطيل إلهي ظاهرا أدعوك ربي كذلك باطنا وهو الجليل إلهي عافني من كل داء بحق محمد نعم الخليل إلهي غافر الزلات يا من تعالى ما له أبدا مثيل إلهي فاز من ناداك ربي أتاه الخير حقا والمقبول إلهي قلت ادعوني أجيبكم فهاك العبد يدعو يا وكيل إلهي كيف حالي يوم حشر إذا ما ضاق بالعاصي مقيل لا موجود إلا الله وفي طي الكلام هم الفحول
Syarahkan bagi habis. Kenapa? InsyaAllah pada malam esok pula macam tu. Padu mungkin cuma ada 3 malam saja selesai. Tapi nak kalau boleh sakat ini fahami, hayati, mengerti makna-maknanya, cubalah bangkit sekali lagi di sepertiga malam baca yang tu. Baca surah. Pecah keheningan yang ada di rumah kita. Baca dengan Ilahi anta. Bila mula menangis, dia main zauk. Elok main zauk, tiba-tiba dengar bunyi di belakang, ada bunyi suara support. La ilaha illallah. Malaikat, jangan kata syaitan pula. Malaikat punya La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dia main satu tiupan angin yang sangat rasa, ya Allah, sayu pilunya. Bila baca. Kenapa? Saat habis, semua makhluk-makhluk sedang tidur. Waktu ketika saat makhluk begitu berdiam, tak cakap banyak dah. Saat tu kamu berjaga untuk sebut Ilahi. Jadi, siapa yang boleh buat benda tu macam malam ni, esok saya tanya pula pada live esok. Contoh, siapa yang dah buat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Malam saya sebelum subuh saya sempat buat. Alhamdulillah. Bagilah kerja rumah. Ada. Bagi rasa penghayatan qasidah munajat Sidi Dawi. Baik. Pada malam ni usah nak maklumkan bagi yang sedang lihat live peluang iaitu sebanyak nak mewakafkan kerana yang ni khusus untuk kelengkapan audio. Anda tengok bila majlis di Jutaan Selawat baru ni, ada beberapa daripada tim Babu Musafa yang tak bermikrofon. Ada di kalangan mereka yang datang jauh, bukan dekat. Mereka semata-mata bermalam sini untuk hidupkan majlis. Ustaz, kau boleh nak setiap daripada yang pemuji Nabi SAW. Sekalipun mereka keluarkan surah tanpa mikrofon, tapi nak daripada sentuhan nurani hati mereka yang sebut Allah sampai ke pendengaran telinga orang yang sedang tengok live. Jadi memerlukan mikrofon lebih kurang dalam 5 biji dengan wire siap. Lepas tu, yang kedua kita perlukan snake cable. Apa itu snake cable? Snake cable ni maksudnya terang pun tak tahu. Tapi dia bukan ulang lah. Betul-betul kabel dia main dekat tu ni boleh cucuk dekat sini saja. 16 channel lah, Esma. 16 channel. Kemudian dengan kaki mikrofon, Ustaz minta 5 saja dulu. Saya buka 5 saja dulu. Dan satu lagi daripada speaker. Speaker alto. Sebab yang ni kadang-kadang dia mula bunyi problem dah. Kan? Tak tahulah beli baru nanti dia akan teriak pula. Dia kata lepas tamal kurma. Kan? Tapi insyaAllah tetap akan pakai juga dua-dua biasanya dah. Yang mana tanpa speaker alto tu harganya mencecah 2,300 lebih. Masuk dengan yang tu sekali. Iaitu 2,300 eh. Tadi berapa tak tahu. 1,700 berapa jadi. 2,300 campur. RM4,000 Malaysia. Jadi paling tidak tak ada pun. Boleh dalam 2,300 dulu. Untuk mikrofon dengan kaki. Dan juga ni. Yang tu saja dulu. Saya buka. Supaya mudah-mudahan, sebab yang ni semua yang tengok live selalu. Kalaulah sekiranya ada yang dalam ni, yang selalu tengok live kata, ya Allah, mudahan dipermudahkan. Ni pun
Alhamdulillah tak lama lagi Ustaz dengar cerita nak dimasukkan apa dia? Unify. Unify. Lagi clear. Ya Rab, Ustaz buat tangan macam tu. Keluar tu depan TV anda tu. Dia punya clear tu nampak. Selalu kan bila kita tengok live sendiri kita di sini pun. Dia lambat 30 saat kan. Ya Rab, dia unify tu tah sama naik macam kita punya gerak tu. Ni sana pun gerak dah. Ni pun lambat ke ni? Tengok. Ustaz tunduk. Tahanlah tak tunduk ni. Okay. Ha, jadi, kalau siapa yang nak berpeluang dengan nak tu, mesej pada nombor pengurus wakaf sekarang, abang kata, yang ni khusus untuk audio. Berapa pun mampu, yang penting mudah-mudahan, anda jadi penyebab-penyebab kepada berkembangnya ujian ini kepada orang-orang yang lain yang pakai dengar. Lebih ramai, biiznillah. Yang tu sahaja, peluang Mekah pada malam ni insyaAllah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbi sayyidina Muhammad bi silita wa bil fatiha. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu. Allahumma salli وسلم على نور الأنوار وسير الأسرار وتياق الأغيار وافتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضال اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسير الأسرار وضياق الأغيار وافتاح باب الأسرار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأغيار عدد نعم الله وإفضاله اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسير الأسرار وتياق الأغيار ومفتاح باب الأسرار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأغيار عدد نعم الله وإفضاله. Terima kasih banyak bagi ikuti live dan semuanya. Jumpa lagi biiznillah wabillahi taufiq wadayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mewarisi ke dalam hati dengan sifat kehambaan serta merasa hina dan tak berkuasa dalam melakukan apa jua suruhan taat atau menghindar dari larangan maksiat kecuali dengan pertolongan Allah yang Maha Esa, tiada selainnya, semuanya dengan menyebut Allahumma. Keinginan perhubungan yang lebih tinggi yaitu Allah dan kekasih Allah dengan penuh dahaga dan tamakkan curahan kasih sayang dari mereka, tidak rela berjauh apatah lagi terputus
supaya tidak kesunyian, bahkan ingin kebersamaan yang sentiasa. Semuanya dengan menyebut Salli ala. Menzahirkan rasa syukur serta beruntung dengan rahmat dan kelebihan terbesar dari Allah sebagai umat buat semulia Nabi. Berbangga baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai penghulu kami. Semuanya dengan menyebut Sayyidina. Mengambil jalan wasilah terbesar, mencontohi suruhan Al-Quran, ibtaghu ilaihil wasilata, ingin memiliki nama yang terpuji serta keinginan yang tinggi dalam mencontohi sifat-sifat terpuji yaitu mahmudah, dan tidak inginkan nama, gelaran atau sifat yang dicela pada diri yaitu mazmumah. Semuanya dengan menyebut Muhammad. Bercita agar kesempurnaan iman dengan menginginkan seluruh kebaikan tersebut juga berlaku kepada saudara sesama mukmin yang lain, terutamanya buat keluarga dan kerabat. Semuanya itu dengan menyebut Wa ala alihi. Bercita agar murid yang disayangi serta sahabat handal, kenalan dan kawan-kawan lain juga mendapatkan kebaikan keluasan rahmat seumpama tersebut. Semuanya itu dengan menyebut Wa sahbihi wa salim. Seluruh permintaanmu di dalam salawat adalah untuk baginda sallallahu alaihi wasallam, untuk keluarga baginda sallallahu alaihi wasallam dan sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka para malaikat akan menyebut walaka mithlu dhalik wa li alika mithlu dhalik wa li ashabika mithlu dhalik.